Is mise Cailean MacIlleathain. Rugadh mi ann an Steòrnabhagh, ach chaidh mo thogail ann an Uibhist a Deas. Tha mo mhàthair, 's ann às an Eilean Sgitheanach a tha i, agus 's ann à Ratharsair a bha m' athair. Mar sin, 's e measgachadh a th' annam, eileanach a th' annam. Ann an 1962, thàinig leabhar a-mach, 's e Tìr a' Mhurain ainm an leabhair, agus tha an leabhar a' taisbeanadh dealbhan a thog dealbhadair ainmeil Paul Strand ann an Uibhist. Feumaidh mi ràdh, dhòmhsa, 's e car de bhristeadh-dùil a bh' ann. Bristeadh-dùil, a chionn agus gun robh na dealbhan uile ann an dubh is geal. Agus bha mi a' smaoineachadh, well, nach e ceum air ais a tha seo? Co-dhiù, às dèidh beagan mhìosan is beagan bhliadhnaichean, ghabh mi ùidh mhòr às an leabhar. Bha mi mar gum biodh ann an gaol leis an leabhar. Chaidh mi a dh'Oilthigh Obar Dheathain agus bha mi a' fuireach ann am flat, agus bha fear a bha a' fuireach cuide rium anns a' flat, bha e na bhall de chomann dhealbhadaireachd na h-oilthigh. Agus chaidh mi cuide ris chun na studios aca, far an robh e a' cur air dòigh dealbhan às an t-seòmar dhorcha is rudan dhen t-seòrsa sin. Is ann an uair sin a rinn mi co-dhùnadh camara ceart a cheannach. Ann am bitheantas 's e dealbhan de sheallaidhean-tìre a tha mi a' gabhail. Saoilidh mi gu bheil mi air a' mhòr-chuid dhen Eilean Sgitheanach fhaicinn, chan eil frith-rathad no ceum nach do choisich mi a' tarraing dhealbhan. Agus thug dealbhadaireachd dhomh eòlas gu dearbh air an eilean, eòlas nach bithinn air fhaighinn mura b' e an ùine agam ann an dealbhadaireachd. Cha do smaoinich mi riamh a dhol a-staigh airson dealbhadaireachd mar dhreuchd. Ach corra uair tha daoine air tighinn thugam is ag ràdh, a bheil dealbh agad dhan a siud, no dhan a seo. Agus reic mi ceithir dealbhan ri gnìomhachas a tha a' dèanamh uisge-beatha. Agus mi a' smaoineachadh gun do choisich mi 20,000 not air na dealbhan sin. Ach chan ann tric a thachair sin. 'S ann dhomh fhìn a tha mi a' togail dhealbhan, chan ann airson càch. Chan eil sìon nas fheàrr leam na bhith a' coiseachd a-mach leis a' chamara 's tha e freagarrach air feadh na dùthcha a' tarraing dhealbhan. Tha mi air cladach faisg air an Òbhach, anns a' bhreith anns an Eilean Sgitheanach a tha mi nam sheasamh an-dràsta. 'S toil leam gu mòr an t-àite seo, oir tha seallaidhean gu ìre bhuaithe, agus sealladh air Beinn Fhìona Bhig, agus tha sealladh agad air Ùbhal Ratharsair cuideachd air mo chùlaibh. Tha e dìreach air leth math mar àite airson dealbhan a tharraing. Tha thu leat fhèin ann an àite gu ìre brèagha, faodaidh tu uairean a thìde a chur seachad seo gun duine a' cur dragh ort. Cheannaich mi drone o chionn trì bliadhna, trì no ceithir bliadhna o chionn. Tha mi uabhasach toilichte leatha agus 's e tlachd a th' ann, a th' air a bhith ann, a bhith ga làimhseachadh, ga cur am feum. Gu dè tha diofraichte mu dhealbhadaireachd bho dhrone? Uill, 's e dìreach gu bheil thu a' faighinn sealladh tur eadar-dhealaichte bhon rud àbhaisteach. 'S e cothrom eile rudan eadar-dhealaichte fheuchainn dhòmhsa a th' ann an dealbhadaireachd le drone.